manu e tū i runga i te kau nei ē, kua ʻakatauʻia e ʻino. Tū a Tini, tū a Manatini. Kua tae ki tērā māʻina. E pupui ki te niu, e raranga ki te vaka. ʻOriʻori i tāna ʻoriʻori, pokipoki i tāna pokipoki. Ka eke ia ngaru, e ka eke rā. ʻIa orāna te ʻiti tangata o te Atua i roto i teia pōpōni Sāpati. ʻIa orāna e tōʻou metua, kōtou tei māroʻiroʻi e tomo mai ki roto o te ngutuʻare ʻakamori o te Atua i roto i teia pōpōni Sāpati. E ʻakameitaki nei au e te Atua i roto i te ʻātiʻanga o rauka teia tikaʻanga nōku nō tātou, kia ʻaere mai tātou, tērā e tuʻu te ʻakamori tō tātou Atua. E karanga nei tō tātou karere, tō tātou tumu manako i roto i teia pōpōni Sāpati. Mau piri tikāi i te māroʻiroʻi tā tātou e tatari nei. Mau piri. Mau piri tikāi i te māroʻiroʻi tā tātou e tatari nei, tā tātou e tāpapa nei, tā tātou e tiaki nei. I roto i teia mataʻiti taʻito tā tātou i ʻakaruke ake nei, kua kite tātou te meitaki, te kino, te ʻāpikepike, te māroʻiroʻi tā tātou i ʻakaruke. I roto i teia rā, kua rauka teia tikaʻanga tā te Atua i ʻakatomo mai iā tātou ki roto i te mataʻiti ʻōu. I roto i teia vaka tā tātou ka ʻoae, ka tomo tātou i roto i te tuātau. Karanga nei te Ezekiela, pene 36, ʻīrava 21. E ka tau. E ngākau ʻōu tāku e ʻōatu ki a kōtou, e vaerua ʻōu tāku e tuku ki roto iā kōtou. E nāku e kiriti i te ngākau toka i roto i tō kōtou kōpapa. E nāku e ʻōronga i te ngākau marū iā kōtou. E toru ia tuʻanga a te pakaʻakaiʻi i roto i teia ʻīrava. Ngākau ʻōu, vaerua ʻōu, ngākau marū, tā te Atua e ʻōronga mai ki tātou. I roto i teia tuātau, teia ngā ʻepetoma i ʻaere mai iā tātou, kua topa tō tātou manako ki runga i teia ʻiti tangata o te Atua, tamariki o Isaraela. Kua kite tātou te au mea a teia ʻĒkālesia i nā roto, ki te ngāʻi i te mētēpara, takapunipuni ua e rātou, pātia te pūākapa i tērā ngāʻi, i tērā ngāʻi. Te aroʻa tākiʻanga meitaki o te Atua, te pō e te ao. ʻAkamarumaru te Atua iā rātou i te pō, i te ao. Tūrama te Atua iā rātou. Tauturu te Atua, ʻakameitaki te Atua iā rātou, te au ʻakameitakiʻanga tūkē. Te au semeiʻo tā te Atua iā rātou. Te au ʻakameitakiʻanga. Kāreka rā, teia ʻiti tangata, ʻoki tō rātou ngākau, tō rātou anoano ki ʻAikiti. Eaʻa te pāpau? ʻOki ai tō rātou ʻinangaro ki ʻAikiti. Kua ʻakakite te Pīpīria, teia ʻĒkālesia, teia ʻiti tangata, ngākau ketaketa, pāketaketa i roto i tō rātou tereʻanga, ʻaereʻanga i roto i te mētēpara. Kua atu rā te reira. Karanga nei tō tātou ʻīrava e ngākau ʻōu. Teia mataʻiti tā tātou i ʻakaruke, ʻakatomo mai te Atua iā tātou ki roto, e ngākau ʻōu. ʻAkaruke atu rā e tātou tō ʻAikiti. ʻAkaruke ki muri. Tuku atu ki roto i te mataʻiti 20, mataʻiti taʻito. I roto tātou ka ʻoae i teia vaka. I roto i teia mataʻiti ʻōu tā tātou ai. I roto i tā Ruka ʻakakiteʻanga, te ngāʻi ʻoki i vaiʻuia ai tō kōtou nā rima, ka riro katoa ia tō kōtou ngākau. Eaʻa te pāpau i ʻakaʻoki ai iā ʻAikiti, iā tamariki ʻĪsaraela ki ʻAikiti? Tō rātou ngākau. Tō rātou ngākau. Te karanga nei a Ruka i konei, te ngāʻi i vaiʻuia ai tā kōtou ʻōatinga. Ko tā rātou kite e umuumu, e anoano nei, kia ʻoki ua rāi ki ʻAikiti. Eaʻa tō ʻAikiti? Eaʻa te meitaki i rauka mai nō roto mai ʻAikiti? E kāore ua rāi. Te meitaki, Tērā te Atua i akameitaki iā rātou, arataki iā rātou i te pō e te ao. Ko te ʻĒkālesia. Kua ʻakakite te ʻīrava i konei e ngākau ʻō, vaerua ʻō. I Ngaropō, ʻauraka rā i Ngaropō i teia patonga i kiritiʻia mai, i ʻakakiteʻia mai ē, e ngākau poaki, ngākau toka tāku e kiriti mei roto iā kōtou. Te ngākau teia o te tamariki ʻĪsaraʻela. Kua poaki. Mārua kiakia i roto iā rātou. Tō rātou anuanu, ka ʻoki ʻua rā ki ʻAipiti. Te pēʻea nei tōku ngākau i teia mataʻiti ʻōu? Te pēʻea nei tō tātou ngākau? Karanga i konei, te ngāʻi vaiū iāia, rā kōtou nā au ʻapi. Eaʻa tā kōtou au pākau, eaʻa tā kōtou au ʻapinga? Iā koe, i roto i teia mataʻiti ʻōu tā tātou e ʻaoe nei. Eaʻa te au mea, mea kua ʻāite āinei ki tō ʻAipiti? Ka riro katoa i reira tō kōtou ngākau. Tātou i teia rā, tō tātou te ʻĒkālesia. ʻOkotaʻi rāi, ʻokotaʻi rāi ā tātou pākau, makaʻaere ana, ʻapinga iā tātou i teia rā. ʻOia, ko te Pīpīria Tapu a te Atua. ʻĀmene. I roto i te Pīpīria Tapu a te Atua, tei roto i reira te meitaki. Tei roto i reira te ora. Tei roto i reira te akamāroʻiroʻiʻanga a te Atua. ʻĀmene. Mei tāna i arataki i te tamariki ʻĪsaraʻela. Ko tātou te ʻĪsaraʻela i teia tuātau. Yes. Tātou e noʻo nei. Te ngāʻi vaiū iāia, tā kōtou nā ʻapinga. Ka riro katoa tō kōtou ngākau i. Te ngākau o ʻĪsaraʻela tei roto i ʻAipiti. Nō reira tā rātou au ʻakakinoʻanga iā Mōse. Eaʻa koe i arataki mai iā mātou i teia ngāʻi kia mate mātou? Kia ʻakaruke atu rā koe iā mātou i ʻAipiti. Kai i te au mea tuki ʻua ake rā. Te oraʻanga o ʻAipiti. Kua ʻakaruke tātou i te mataʻiti taʻito, ea? Kite tātou i te mataʻiti ʻōu. Eaʻa Ngaropō, ngākau ʻō, vaerua ʻō, ngākau marū, kiritiʻia mai tērā poaki mei roto i tōʻou ngākau. Kua mārua kiakia ʻua. Kua toka. Kāre i ʻinangaroʻia. Mataʻiti ʻua, ngākau ʻō. ʻAkapēʻea rā? ʻĀnei ʻāpū ka riro ko te ʻōtaretea a Iesu. Inā, e tū nei au i te ngutupa e te tōpāpā atu nei. Mē ka rongo mai tētaʻi tangata i tōku reo, ē kua kiriti te pā, e ʻaere atu au ki roto iāia, e kai atu i te mānga ki ōna, e kai katoa aia ki konei iāku. Eaʻa Iesu ka tōpāpā i te ngutupa? Why? Pēʻea tātou i te ngutuʻare o tētaʻi au tangata? Ka tōpāpā tātou i te pā, ʻaere? Ka tū mau ki tētaʻi. In respect. Tērā ʻāre kāre nō. Tātou rā i tētaʻi taime, e tātou te ngutuʻare, tātou te ʻenua. Kua ora ē, oi. ʻAere te ao. Kua piri te pā, ʻaere te ao. Eaʻa koe ka tōpāpā ai? Eaʻa koe ka tōpāpā ai i te ngutupa? Teia tā Iesu e rave nei, e tū nei i konei. Te tū nei a Iesu nō tātou. Te tōpāpā nei a Iesu tōʻou ngutupa ngākau i teia mataʻiti ʻōu. ʻInangaro a Iesu te tomo ki roto i tō tātou ora. ʻAkapēʻea rā? Kāre a Iesu e force te tomo mai ki roto iā tātou. Mei te mea kāre koe e ʻakatika, mei te mea kāre koe e ʻeu i te ngutupa o tōʻou ngākau. Kāre a Iesu. Te tū nei, te tōpāpā nei. Eaʻa a Iesu i tōpāpā ai? E rua tumu ʻakaiʻeiki. Mea mua, respect. Te rua, e good manners tō Iesu. ʻĀmene. Good manners tō Iesu. Tūkē tērā tāʻaia, tā te Pīpīria e kite tāʻaia. Kāre ia e tōpāpā i tō tātou ngutupa ngākau. He forced himself. Force aia kia tomo mai ki roto i tō tātou ngākau. ʻĀe, Iesu te tōpāpā. Kāreka rā, tei rāvenga kia tomo mai a Iesu ki roto, ka ʻinangaroʻia tērā poaki. Kia vāvāʻi koe, kia vāvāʻi tātou, kia mārua kiakia ʻua. ʻAuraka Iesu e tomo mai ki roto i tō tātou ngākau ē, tō tātou oraʻanga ē, mei te mea e poaki tō roto, ʻĀre e ʻū, ko Iesu te tomo ki roto. ʻĀre e ʻū. Nāʻau rāi, nāku e tomo. E vāvāi i teia poaki. Ko mārō ake, ʻāre ake. Nē, ko teia poaki e maki ʻoki. I roto i tō tātou ngākau e maki. Kite tātou tētai e maki, tā tātou e kite nei. Kua karangaʻia ē, te kidney stone. Maki poaki ā. Kidney stone. Ē, te maki i runga ia. Gallstone. Poaki rikiriki i roto te kōpapa. Gallstone. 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 Nā, ko teia maki ʻoki ko te mamae. ʻAi nā vai kia kiritia mai, ʻakapaea mai ki ʻua. Mē koia katoa tō tātou ngākau nei. E maki tō roto i tō tātou ngākau. Nā vai Iesu te tomo ki roto. Ka te ʻīrava nei. E kai atu au i te mānga ki ʻōna ra. E kai katoa ai. Eaʻa teia mānga? Where your treasure is, that's where your heart is. ʻĪrava e noʻo nei. Tā kōtou nā pinatenga e vaio ʻia ai, tei reira tō kōtou ngākau. Ko te ʻautara a te Atua. Te ʻautara a te Atua ki roto i tō tātou ngākau. Mē vāvāi tātou i teia poaki, mārō ake i roto ia tātou. Tuku tātou te ʻautara a te Atua. Ka tomo mai Iesu ka kai mārō. ʻĀmene. Te ʻīrava nei. Nā Iesu te kaikai, kai mārō. Breakfast, lunch, dinner. Te au rā kātoatoa tō tātou ora. E Iesu. Nō reira, ngākau ʻōu, tomo mai Iesu. Vaerua ʻōu, ngākau maku. Kiritia mai te poaki. ʻĒpera te pene 6, ʻīrava 25. ʻAuraka e karuke tō tātou ʻakaputaputuʻanga mei tā tētai ʻaronga ʻakamāroiroi rā, ʻe kia mātā atu te māroiroi, nō te mea, tē ʻākara ra kōtou i taua rā ra i te vaitataʻanga mai. Ka meʻa a Pauro i konei, ʻauraka e ʻakaruke i tō tātou ʻakaputaputuʻanga. Ko te ʻautara a te Atua i roto i tō tātou ngākau. ʻA teia e ʻapai mai ki rotopū ia tātou te ʻokotai, te tāʻokotai, te mataʻiti ʻōu. Ka meʻa a Pauro i konei, ʻakamāroiroi. ʻOki ā ko a Pauro, ʻe kia mātā ʻua, ʻe kia rai ʻua te ʻakamāroiroi. Nō te mea, e ʻākara ra kōtou, tātou, i taua rā i te vaitataʻanga. Eaʻa teia rā? Eaʻa teia rā tā Pauro e ʻakakite nei e vaitata mai? E vaitata mai taua rā, e vaitata atu nei tātou ki taua rā. ʻĀre e tano e ʻakaʻēkoakoa tātou eaʻa teia tā Pauro. Kua ʻakamāroiroi a Pauro ia tātou. Nō te mea, te oraʻanga o Pauro, kua nā roto mai ʻoki a Pauro i te, kua kau ana a Pauro nā roto i te au tū ngaru. ʻĀe, te ngaru. Tētai tua ki tētai tua, roto i te ora. Roto i te aratakiʻanga. Te vaitataʻanga ia. Te ʻakamārama mai nei nō tātou i tērā. ʻE kia mātā atu rā i te māroiroi. Kua kite ʻoki a Pauro i tō tātou ʻōpeʻanga ē. Tō tātou ngā tāte, tō tātou tāpikepike i roto i tō tātou ʻaenga. Ko tāna i nā roto mai, tōna experience, roto i te ora, tāna i noʻo ei, nō tātou rā i roto i teia rā. Roto i teia au tuātau tā tātou ʻaere. Karanga nei i roto i te ʻīrava 31 i taua pene ra ē, kia roa poto ake ʻoki, e tae mai ei te kataema. Kāre rava e tāvare. Ko teia ʻautara tā Pauro e te ʻautara nei. E tae mai ei te kataema. Unexpected. Kāre tātou i kite i te tuātau o te ora. Kua kite a Iesu, te Mataio, te rā, te tuātau. ʻĀre tangata i kite. Ka meʻa a Pauro i konei, roto i te tuātau poto ʻua teia, e tae mai ei te kataema. E kāre rava e tāvare. Eaʻa tōʻou mānakonakoʻanga i roto i teia tāʻau e tāpapa nei, te tau ki tō tātou tūmanako, te ʻakamāroiroi tā tātou e tatari e tāpapa i te ake nei? E kāre rava e tāvare. Nō reira, roto i tā Tito ʻakakiteʻanga i te pene 2, ʻīrava 13. I te ʻākaraʻanga atu i taua meitaki e tiakiʻia nei, ʻoia te mamaʻakakaʻanga mai o te Atua mātāi, o tō tātou ora, ko Iesu Mesia. Amen. A Pauro ʻakamāroiroi. ʻĀkara, tiaki tāpapa, te karanga nei a Tini. ʻĀkara, teia meitaki. ʻĀe, blessing teia, meitaki teia. Kāre āinei? Amen. ʻĪ ko tāʻau, tā tātou e ʻinangaro nei, ko taua mama ʻakakākā mai o te Atua, tō tātou Atua Iesu. Karanga nei konei, mama ʻakakākā. Makare, mama mai mei roto mai i tētai ngāʻi. Puta mai mei roto mai i tētai ngāʻi. Tei kore e kitea e tātou te ngāʻi e ʻaere mai. Māra ia tātou, roto i Taniera te prophecy, te totoʻu, te pene 2, nō runga i te pōʻaki. Te ka ʻaere mai, kāre e ʻaere mai te ʻōpara i te mou. ʻAere ʻua mai te pōʻaki. Maʻuti mai, matara mai mei roto i te mou. Koia ko te ʻukuʻi mai a te Iesu. Pāserei. Te noʻo nei tātou ki roto i te tuātau borrowing time. Kāre tātou e kite ia te tuātau. I roto rā i te ʻakameitakiʻanga e karanga nei a Tito ē, i te ʻākaraʻanga atu i taua meitaki. ʻInangaro kia kite i te meitaki. ʻInangaro kia tae au ki te meitaki, kia kite au. Koia te mama ʻakakākā mai o tātou. O tātou ora. Koia te mataara te toto me te ora. Karanga nei a Mikaere pene 7 ʻīrava 7. E ʻākara rāi au ia Iehova. E tāpapa au i te Atua o tōku nei ora. E ʻakarongo mai tāku Atua iāku. Mika te, teia ʻānela mataʻiti te tuātau ia Mika. Roto i tōna mānakonako, tāna e tāpapa nei i tōna Atua, tōna ʻAkaora. The God of my salvation. Karanga nei konei, e ʻakarongo mai tāku Atua iāku. Te ʻakarongo mai nei te Atua ia tātou? Te pēʻea nei tō tātou ngākau, tō tātou tereʻanga, tāʻau tāpapa? Teia tāku tāpapa. Te tāpapa nei rāi a Mika. Pērā katoa tātou te ʻiti tangata o te Atua. ʻĀkara Iehova, e tāpapa au i te Atua o tōku nei ora. Te ʻakaiʻi nei. Amen. Te ʻakaiʻi i teia ngāʻi. Mono atu ki roto i tā Isaia. Isaia pene 40 ʻīrava 31. Karanga nei a Isaia i roto i teia ʻīrava. Te rava rā i tāpapa ia Iehova, e rauka ia rātou te māroiroi ʻua. E rere rātou ki runga te pēʻau me tō te au ʻāʻito. E ʻoro rātou e kāre e roiroi. E ʻaere atu rāi au, e kāre e patupatu te au. Tāpapa ana taua tuātau ka rererere me te au ʻāʻito. Kāre i ʻinangaro ʻoe i teia pera ʻōu. ʻInangaro kōpapa ʻōu, kōpapa māroiroi, kōpapa tapu, kōpapa me tō Iesu rāi. Experience ʻōu. Me tae mai ki taua rā. Tō te au metua, tō mātou metua. Pātō rā koe ē, mānga tūkauī rāi te kōpapa te ora, kavekave mārie nei, roto i tērā rā, i tērā rā. ʻĀe. Kite tātou te au ʻāpikepike te au te tua kōpapa. Māroiroi. Teia, te tātou, roto i te tuātau ʻakamāroiroi. Te ʻoata mai te taime. ʻĀe. I roto i tā Isaia, Isaia 40:31. Ka rererere rātou ki runga me tō te au ʻāʻito. Nā, tātou i teia rā, te tuātau, e ō mai nei teia ʻinangaro o tātou ē, ka ʻaere ka walk, ka exercise, ka te papakāni o te kōpapa. Kimi rāvenga i te oraora o te kōpapa kia mātūtū, kia māroiroi mai. Ka ʻaere kia kua ʻereere o tāpaʻi ki raro, tētai ngāʻi pūrākau kua kanu. Nō te aʻa? Mamae ʻoki te vaevae. Kua potopoto te aʻa. Kua patapata te ʻōu. Kua roʻiroi. Ea, teia tātou e ʻaere nei, teia tātou. ʻAkatae, e tauturu kia māroiroi te kōpapa. Teia ngā pōpongi e ʻaere ana tōku tokorua i te ʻaere. Walk, walk nā te reo. Ia ana i mua konei te Māori. I konei ko te marae o te Māori. ʻAere koe ki runga i te ana, ki rau tapani. Tei tō te kai te ngāi tūpuna. Tana ngāi ia e tereini ana ia. E rei te tei pūpongi. Kua tae ia te 10, 10 māero ki runga ki raro. 20 te. I mea nei te kānga, mea kua tapa te tini. Ketekete te vaevae. Kua kōpoko ana ia ki raro. Nē, kōpoko ana ia ki raro. ʻĀe. Inā ka oti rā. Pāti reo o te Atua. Te karanga te ʻīrava, karanga te ʻīrava. E rauka ia rātou i te māroiroi ōʻou. E rere rātou ki runga mei te pēʻau o te ʻaere. E oro rātou, kāre e roiroi. E potopototea, mē ʻaere. E tātou i te Pātireia. Ka takapunipuni koe i te ao Kirisiti, kāre e potopototea. Kāre e pō, kāre e roiroi. Kāre e tae mai te rā ka ngaro. Ko te mea o te oraʻanga tā tātou e tomo nei, ko te roiroi, te ʻāpikepike, te manamanatā, te atu, te atu. Tē karanga nei a Iesu i roto i teia ʻīrava. Ia ka kite atu ra kōtou i tēnei au tuatua, ke rauka tō kōtou ʻauē iāku nei. Tūmatetenga tō kōtou i tēnei ao, ka ʻakamāroiroi rā, kua riro te rē o tēnei ao iāku. Kāre āinei tā Iesu e ʻakakite nei i konei ē, te ʻōronga mai nei te māroiroi, mē tā Pauro, karanga Pauro i konei māroiroi, e ke raʻi, ke ʻatu pakaʻua atu teia māroiroi. Karanga nei a Iesu i konei, e tūmatetenga tō kōtou. Eaʻa teia au tūmatetenga? Eaʻa tāʻau tūmatetenga i tomo mai nā roto i te mataʻiti taʻito? Kua ʻakaruke tātou. Mataʻiti ʻō teia. Teia au tūmatetenga kāre e rauka ia tātou te tāria. Potungāue. Tūmatetenga i roto i te ngutu ʻaenga. Te metua ki te tamariki. Mē kāre tā tātou tamariki i roto i te oranga vairua, manamanatā tātou. Ka riro mai e kākake ʻoki te toto ea, stress o tā tātou tamariki. Ka riro te ʻarikura, ka riro te ʻakarongo. Kua ʻaere te tamariki i tō rātou ʻaere. Nē. Manamanatā, tūmatetenga ki ʻea, ko te ngāi rari. Mai nei te ʻōronga, ka riro te ngāi rari. ʻĀe. Kāre ʻoki e tūtaki te ʻare o te papa. Kāre e tūtaki te peava. Ko teia te au manamanatā e ō mai nei ki roto ia tātou, te rā rā, te rā rā. Mē piha ai tō ʻare, kāre e tūtaki ia. Mē kai ʻō tāʻau, teia au mea. Roto i te community. Rere koe nā te paʻi, tētai ʻenua, tētai ʻenua. Kāre e ngāi sai. Tūmatetenga te au ngāi kātoa. Manamanatā te au ngāi kātoa. Karanga nei a Iesu i konei. Ka ʻakamāroiroi, te blessing tei roto i te ʻīrava. A Iesu, ka ʻakamāroiroi, kua riro te rē o tēnei ao iāʻu. E tae mai taua rā, tō tātou ʻAtu tē ʻaere mai. Kua ʻakakite a Iesu nā te ʻaere vave atu nei, ʻo tei iāku nei tāku tūtaki. Oranga, te oranga, e tau tāna ʻanga. ʻAere vave mai nei a Iesu. ʻĀe. Nō reira tā Tito i ʻakakite i konei ē, ʻo taua meitaki ra, i te mamaʻanga ka ʻakā mai tō tātou ʻAtu. E kite nei tātou te mea e tupu nei. Te au ngaru ʻoki teia tā tātou e kau nei. E kau nei ki roto i te rere nui o te ngaru o te ʻara. Tūkēkē. Te ngaru ka ʻaere mai nā te matamata. Te ngaru ka ʻaere mai nā mua. Te ngaru tipi nā te au taraia. E kau nei tātou te ʻoe te tātou. Ngatā. Ngatā i roto i te oraʻanga tā tātou e ʻaere nei ki te ʻĒkālesia. Karanga nei a Iesu i konei te manako i konei. Manako nō konei ake, nē. Māroiroi nā Iesu ē, kua riro te ʻĒkālesia. Te ʻakakoromaki o te aronga tapu, ʻo tei tāpū i te ʻakauenga a te Atua, e te ʻakarongo ia Iesu. ʻApokalupo 14, ʻīrava 12. Mono atu te ʻīrava 13, tē ʻakakite ra te ʻīrava ē. E ʻakarongo atūra au i tētai reo nō runga i te rangi tē nākoʻanga mai kiā koe ē, Katātā, e au tō te aronga i mate, i roto i te ʻAtu rātou ka mate i teianei āmuri ʻua atu koia ai, te tuatua mai ki te Vaerua, kia kāre rātou i te rave i tā rātou ʻangaʻanga, ʻEaʻa atu ki tā rātou ʻangaʻanga. Te blessing i roto i te ʻino, te mate koe te Mesia. Ko te mate o te Mesia. Te mate o te Mesia, ora motukore. Te mate kua ʻakaʻoki e te Mesia, mate motukore. Iēsu tei say, whom you worship. Kāne te manako i konei. Te blessing i konei. Kāre Iēsu tā te ʻino e ʻakakite nei. Ko te aronga te mate koe te Mesia. Ko tā rātou rare ia rātou. Rare meitaki, tūtaki meitaki. E rare kino, e tūtaki kino rāi, e kino rāi tōna tūtaki. Nā Iēsu te tūtaki. E rekareka kōtou, e rerehua te rekareka nō te mea e tūtaki mārō tā kōtou i te ao. Kua ʻakakite a Iēsu i te Mātaio pene 5 ʻīrava 12. E rekareka tātou nō taua tūtaki rā a tētaʻi rā. Ka ʻoki mai te ʻAriki. Ka tūtaki te tau i tāʻau ʻangaʻanga. I karangaʻia a Iopu i te 14, ʻīrava 14, ui ana tēnā Iopu. Ani a Iopu ē, kia mate te tangata nei ka ora ʻoki ʻaia nei. ʻĀe, kua paʻua a Iopu. ʻĀe. ʻĪrava 15. Ka taua pōpoki ʻaua rā te karanga nei a Iopu. Nāʻau e kāpiki mai. Nā koe e tuʻu atu. E tangi rā koe i te ʻangaʻanga. Tā Mika, manakonakoʻanga tō Mika. Te tāpapaʻanga i te ʻukiʻoromā o tōna ʻakavara. Koia katoa ia tō te Atua ʻititanga i roto i teia vaka tā tātou e toro nei. I roto i teia mataʻiti ʻōu. ʻĀe. Eaʻa teia rē? Ani a Iēsu konei. Ko te riro ia i te rē e ʻakanoʻo au iāku nei ki runga i tōku terōno, mē te riro katoa mai te rē iāku nei, e te noʻo nei au e taku Metua katoa ki runga au i tōna terōno. Te ʻakaie nei. Ko tō te Atua ʻititanga. Te tāpapaʻanga. Te aronga te ka ʻautū. Te aronga te ka upokotū. Te aronga te ka rauka ia rātou te rē. E nā ʻoe kia rauka iāku teia rē. E nā ʻoe kia ʻautū. Ko tā Iēsu i nā roto, karanga nei a Iēsu i te ʻanga i konei, mē te riro katoa mai te rē iāku. Eaʻa teia rē, teia rē? Eaʻa teia rē te ka rauka iā koe? Ko te rē te ka rauka iā koe e au, ko te rē tā Iēsu i nā roto. Kua ʻaere mai tō tātou Atu i teianei ao, kua takatakai i teianei ao, kua tūtū i te ʻevangelia, ʻakaora i te au tūmaki, kua ora te maki, kua tū i te mate, e tae ʻua atu ki te mate sātauro. Taua rā i mate ei tō tātou Atu. Kua tū mai a Iēsu mei te mate mai. Te au taeake, kāre e rauka i te vārua i te tāpū i tō tātou Atu ki raro i te vārua. Kāre e rauka i te mate i te tāpū i Iēsu. Kāre e rauka i Tātane i te tāpū i Iēsu. Kāre e rauka i te ʻara i te tāpū i Iēsu. Kāre e rauka ia i te au mea o teianei ao, i Tātane e tāna au tupu ʻāngera, tāpū i tō tātou Atu. ʻAere mai Iēsu, kua karanga te tāvini mai nei o te Atua ē, ko au te tuakoa. Karanga nei a Paulo i te Korinetia 1 i te pene 15, te 24. Te challenge tē nōʻou e nōku. E te mate, tei ʻea tō ʻoe tara? E ʻĀte, tei ʻea tō ʻoe rē? ʻAkaiku mai a Paulo konei, tei ʻea tō ʻoe rē e te mate? Tei ʻea tō ʻoe rē e te vārua? Kāore ʻua rāi. Tū mai a Iēsu. Mama mai a Iēsu ki runga i te au mea tā te ʻara i ʻakatupu. E tae mai ki tātou i te ʻara. Te blessing tā Iēsu i ʻōronga mai, ko te rē te ka rauka ia tātou i te ʻeka. E ʻakanoʻo au iāku nei ki runga i tōku terōno, teia tā Iēsu i autari. Nāʻau rāi, nāʻau rāi, nāku rāi e ʻoa i te ora o tātou rāi. E rauka iā koe te ʻautū, te upokotū i roto i teia vaka tā tātou e. ʻĀe. I roto i te ʻautara nō runga i teia vaka tangata. Tei ʻaere rātou, tei teretere tae atu ki Araura. I runga i teia vaka, tō rātou taʻu, ko Iro. Tō rātou anoano atu paʻi ʻinangaro rātou kia kitea tētaʻi ʻenua ʻōu, e ngāʻi ʻakaruruʻanga nō rātou. Kia tae mai rātou ki Araura, nā te tua tokerau o Araura. Kia tae mai rātou ki raro i te riu o te au. Tō rātou matake teia, tō rātou uriʻia teia, tō rātou ngaru teia. ʻOmaʻoma te moana i raro i te riu, i raro i te au atu paʻi. I roto i tāna ʻautara, te peʻe o te ʻautara. E ʻia ngaru e tū i Ruaikakama. E ʻia ngaru, ʻāre rava te tare. Te ngaru nō roto atu nei, nō uta atu nei, ʻaere atu ki tō. Te ngaru, te pākoko, te ririnui, teia a Iro tōna vaka tangata. ʻInangaro ai ki tai, ʻāre ʻinangaro te ʻoki ki muri. Kua tae ai, kua kitea te ʻenua. Te ʻinangaro nei ai kia tomo i nā roto. E rauka ia te ʻakaruruʻa kia noʻo ki runga i te ʻenua. Kia ʻakatau a Iro, 2000, 20000. Te ngaru ʻoki teia. E ʻia ngaru e tū i Ruaikakau. Ruaikakau, te ingoa ia o te ngāʻi, te ingoa ia o te ava atu paʻi. Te ingoa o te ava ia o te taime, te Ava Tapu. Karanga nei a Iro, e ʻia ngaru. ʻĀre rava te tare. Kua tae ki tērā rā. E pupuʻi ki te niu. Eaʻa te manako e pupuʻi ki te niu? Tō rātou ʻirinakiʻanga i tō rātou atua, Tangaroa e Rongo. Te atua o te rangi, te atua o te moana, te atua o te au mea nātura. Tō rātou atua. E pupuʻi ki te niu koia, e pure ki te atua teitei. E raranga i te vaka. I runga i tō rātou vaka e ʻunu ika ʻaere tētaʻi. Kua tāpakapaka rātou i te pae, te matamata o te vaka, ei tauturu i kore te ngaru, te tai, e popoki ʻē atu ki roto i tō rātou vaka. Kia kore ʻoki e nonoko. Kore tonu. Ki reira e tauturu ia rā. Kia ʻakatau rā a Iro, mō te omaoma, te māruve i roto ia rātou, poko aʻe. ʻĀre e matini, ʻāre e poti matini, e tā tātou e kite nei i teia rā, nā te māruve o te matini e ʻapai nā roto i te au pākoko o te ngaru. Teia māruve tangata. Kia tae mai a Iro ki ʻō, karanga tētaʻi ʻautara ē, kua ea te au. Kua ea te au. E ʻoe nei tātou ki Kanaana. Kanaana rangi tā tātou e ʻoe. Te au tū ngaru e ʻaʻatu nei ki roto i tō tātou ora, ka ʻakamāruve i te ʻoeʻanga, i te tomoʻanga, noa atu ē te au tū ngaru o te oraʻanga. Mē tā teia vaka tangata i tomo, rauka ia rā. Karanga ai te ngāʻi ʻokoʻanga ē, ʻuriʻuri i tāna ʻuriʻuri, pokipoki i tāna pokipoki. Ka eke ia ngaru, e ka eke rā. Te pēnei te ngaru e ʻaʻatu nei i roto ia tātou. Ka ʻinangaro ia kia eke, kia tukuna kia ʻere te au ngaru i roto i te oraʻanga. Nē, ka ʻinangaro ia kia tukuna ia. E mataʻiti ʻōu tā tātou e. Kua kite te ʻīrava i nō konei, it's where your treasure, it's where your heart. Tātou e noʻo nei, te ʻautara. Te pātireia o te Atua, tei reira tā tātou ʻapinga, tei reira tā tātou pākoko, te ngāʻi vai o ia, nō te mea, tei reira ʻoki tō tātou ngākau. Te pātireia o te Atua. Nō reira te au taeake, ʻakamāruve, e karanga nei Petero 2, tō tātou ʻīrava ʻopenga, pene 3 ʻīrava 13. E tatari nei rā tātou i te rangi ʻōu e te ʻenua ʻōu, tāna i tuatua mai, te vai tikaʻanga o te tuatua tikaʻanga. E tatari nei. Akei, te karanga nei tō tātou manako, māruve, tāʻau e tatari, tāʻau e tatari, tā tātou e tākope. Mono mai nei ki roto i te Apokalupo pene 20, ʻīrava 6 e ʻakakitea ra ē, e aoto ana i te tapu, ko te rauka ia te tuakauʻanga mua. Kāre rava te rua o te mate e mana ki runga i taua aronga. E riro rātou ei taonga nā te Atua, nā te punua māmoe. E ʻau tō rātou iāia. ʻE te roa, 5000. Praise it. 1000 mataʻiti. ʻAere atu te Atua i te taha. Te ʻope te 1000 mataʻiti, karanga nei Pauro, Petero i konei, e tatari nei tātou i te rangi. Ierusalema ʻōu ka ʻeke mai ki raro nei. ʻE ka noʻo tō te Atua ʻIseraʻela ki tēia. Motu kore, e tuātau, e tuātau. ʻĀmene. Tā tātou tīaʻi ināʻōre nei. Ko te ʻakamāroʻiroʻi. ʻAkamāroʻiroʻi tātou te ʻĒkālesia, te au metua, te tuātau tā tātou. Kāre te oranga pāpā, ngatā i te au ngaru tā tātou e kau nei nā roto. E tauturu mai te Atua iā tātou i roto i tō tātou ʻakamōriʻanga i rangi perepetuāla. Karanga nei au tētaʻi ngāʻi, roto i te ʻīrava, e tae mai tētaʻi, kāre rā tētaʻi rā tētaʻi. Tā tātou e tāpapa nei te tiaki. Maranatha. Jesus is coming. Tē ʻaere mai nei tō tātou. Te Atua te aroʻa nō tātou kātoatoa. ʻĀmene. Pure tātou ki te Atua. Tō mātou Metua tapu i runga i te rangi. Iā koe e noʻo ra ki runga tōna terōno tapu ʻe te kakā. Nō tāʻau nuku ʻāngera tapu i te ʻakamori, te ʻakapaʻapaʻa, te ʻakangatete ana iā. I roto i teia rā Sāpati e tō mātou Atua. Thank you nō te kariā. Thank you nō te karere tā mātou i tatau, i ʻakarongo. Tāʻau i ʻāpiʻi mai, i ʻakaari mai, i tanu ki roto i tō mātou ngākau. Kia tomo mai tō mātou Atu ki roto iā mātou, te arataki i tō mātou oraʻanga i roto i teia mataʻiti ʻōu tā mātou e. Ngatā i te au mea tā mātou e kite nei i teia oraʻanga. Tā te ʻāraʻu kitea i ʻakatupu, i ō mai ei te au mea. Noa atu rā e tō mātou Atua, kua tomo mai koe, tono mai koe i tāʻau Tamaiti i rauka iā mātou te ora nā roto iāia. Amen. Tētaʻi tikaʻanga. Ka ʻakamāroʻiroʻi mātou, e ʻeke raiʻo atu rā i te māroʻiroʻi. Nō teia tā mātou e tatari e tāpapa nei, te ʻoki rua mai o tō mātou Ariki, tō mātou Atu ʻo Iesu. Thank you nō te reo ʻīmene. Amen. Kia ʻapai mai i te mānakonakoʻanga kiā mātou. Kia vai puipui i teia manako, teia tāpapaʻanga o mātou. Kia oraora ki roto i tō mātou oraʻanga, te au rā o tō mātou. Tā mātou e ʻakameitaki mai tāʻau ʻĒkālesia, tō mātou Metua, tā mātou tamariki. E tae mai i taua rā, e tae mai tō mātou Atu ʻo Iesu. Thank you, e Iesu. Ko koe tei mate mai nō mātou Karavare. Nō tā mātou ʻara, te kino, te tāramake tei ravea e mātou. Te ʻāʻaki nei e tō mātou Atua, tāmā mai. ʻOre i ʻakakore mai tā mātou ʻara. Te toto mana, te toto tapu, te toto ʻarakore o tō mātou Atu. Kia mā tā mātou ʻara. Kia ʻakameitaki rāi mātou. Thank you nō te Sāpati ʻakaʻeiʻeia. Nō te au ʻakameitakiʻanga tūkēkē nāʻau. Aroa mai, ʻāriki mai i tāku ʻātinga pure nō mātou. Amen. I pure atu, i pati i te au mea, rave rāi atu i te ingoa ʻakaʻeiʻeia, te ingoa meitaki rava o tō mātou Atu ko Iesu, te ingoa e ora ei mātou nei. Amen. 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 Happy Sabbath, everyone. We just finished our Cook Island language service this morning, and we have them every Sabbath from 7:30 a.m. to 9 o'clock. So we'll be heading into our Sabbath school study hour from 9:30 to 10:30, and then divine service from 10:30 to 12 o'clock. We are located at 686 Massey Road in Mangere, so all is welcome. Join us. Very blessed to still have a huge number of our members attending our Cook Island service. This is a lot of our Cook Island members. A lot of Cook Island members who are here at Mangere Church. We have a lot of our senior folks, young at hearts. So I just want to wish you all a happy Sabbath. We have Pastor Pokura joining us this morning. Always blessed to have him join us. Maina Brown, for all those watching from Rarotonga, kia orana. Those watching from Australia, kia orana and happy Sabbath. To our brother who's watching from Tonga, mālō e lelei, happy Happy Sabbath. Thank you for joining us this morning. If you've enjoyed that message, please send us some likes and love hearts or a message. Special aro'a to our brother Richland Kiriahia. Happy Sabbath, brother. Happy Sabbath. Hello, Mike Lee. Oh, happy Sabbath, baby. Say happy Sabbath. This is Kaylani. She's my beautiful, beautiful niece. Look at your flower. You look beautiful, my love. Beautiful. Did you come with Nana? Did you come with Mama? Happy Sabbath, Brother Vaare. Kia orana, pē'ea koe? Miss you. Miss you being here at Māngere Church. Kia orana, my sister Te Pori. Love you too. Love you. Happy Sabbath. I see my darling Taina. Hello, my sweetheart. Happy Sabbath, sweetheart. Aro'a to your mama and mom and the family. Praise the Lord. Brother Sioeli, happy Sabbath. This is Mama Esther Ro'i. She is 90 years old. Sister Salome, God bless you, sister. Happy Sabbath. We love you. Aka māro'iroi tō maki. Hi, my sister Tevi. Happy Sabbath. This is Brother Aitanga Joseph. Thank you, my sister Te Pori. He will read your messages later. Aye. We are all called to spread the message of love. Kia orana, Sister Myra. God bless you. Those who are watching from Aitutaki, happy Sabbath. Sister Sally, happy Sabbath. Come to church, my sister. I don't mind. Sister Terangi, praise the Lord, happy Sabbath. Pastor Junior Metuangaro, happy Sabbath, brother. Happy Sabbath. Look who's here. My beautiful auntie. 'Oki mai ra. Ngaro poi nōku taku phone e taku tripod. Oh. You can come with auntie. Oh, too far, baby. Oh, nā ringa 'oki tōku ora atu ra au taka'anga tiki a kōrua. Oh. Ngaro poi nōku teia pākau. Tērā rā nō rā au 'oki atu ai. Hello, Clint. If you're still watching, I know, I know. I cut his hair myself. Praise the Lord. This is our head elder, Brother Piti, and our 'orometua for today. Praise the Lord, brother. Praise the Lord. Well done. Well done. Yeah, shalom, shalom. Yeah, this is our Auntie Ngāmetua. It's just a Christchurch queen. Always going to Christchurch. Yeah, praise the Lord. All right, we'll be going into our Sabbath school soon, everyone. So those who are watching, you're nearby, come to Māngere. Amen, amen. Happy Sabbath, my vahine. Love you, darling. All right. Did you enjoy that music and singing? That was Brother Kimi, Pastor Kimi Nehemiah and his wife. We were so blessed with them as they rendered this beautiful message and song. So this is our music team. We have a trumpetist, who is Brother Kimi, our pianist, guitarist. Oh, loving, loving the music team. Jesus is King. My favorite hymn. Jesus is coming. Happy Sabbath to all our young people watching. Nano, Adrian, love you girls. See you soon. Brother William Tabai, happy Sabbath. Praise God. Sister Kairinga, happy Sabbath. It's just a joy here today. You just hear everyone saying happy Sabbath to each other, getting to know one another, supporting one another, praying for one another. It's our brother Timu Farika. Happy Sabbath. Good to see his family join us today. Amen. Amen. Happy Sabbath. There's our brother Kimi's wife, who rendered that beautiful message and song, and our visual and audio team, Brother Kitty and Vincent. Beautiful. So there you go, my beautiful family. Those who are joining us, I will see you all again later as we will bring to you our divine service. And once again, I just want to thank God for my amazing husband. So blessed. Don't be deceived by that wheelchair. It's not important. Most important is the voice, te karere, the message of hope. So proud of him. Thank you, my darling. Praise God. Te pupu teia o te Amuri Boys. Amuri Boys. Mē get together ana rātou. Auē. All right, love you all. God bless.